Conditional formatting ta un otro tipo di filter ku bo por usa pa analisá bo data. Hopi bia bo ke wak kon bo data ta komportá su mes, dor di wak henter e informashon. E último filter ku nos a hasi, nos a skonde algun di e informashonnan ku no ta kai bou di sierto kriterianan. Pero tin ora bo ta sinti manera ku bo ta missing out on something. Bo ta sinti ku por ta tin sierto puntonan ku bo no a analisá bon. P'esei bo ke wak kon henter bo data ta komportá su mes. Por ehèmpel, den e kaso akí, e penshun salaris bo tin ganisá kon haltu, ken tin mas haltu, ken tin ménos òf ken no tin niun penshun salaris ètòl. Tambe bo ke wak e part-time factor, bo ke wak ken tin manera a traha 100%, 20%, etcétera, etcétera. Esakinan bo por logra dor di usa e filter conditional formatting. Bo por haña conditional formatting na bo home tab, conditional formatting. Akinan bo ta ripará diferente opshonnan ku bo por hasi òf usa pa bo por analisá bo data. E kos great di conditional formatting ta ku bo por usa diferente opshonnan ku ta duna bo. Ya eseinan ta di built-in kaba, anto solamente bo por usa, solamente bo tin ku usa nan. E promé kos ku bo mester hasi ora bo ta usa conditional formatting ta ku bo tin ku selekshoná bo data. E siguiente kos ta ku bo ta bai kis kua tipo di formato bo ke usa. Laga nos ban wak kon e penshun salaris ta komportá su mes. Manera nos a splika kaba, promé kos ku bo tin ku hasi ta selekshoná bo data. Dus bo ta bai na Control Shift Down, bo ta bai na Conditional Formatting. Den e kaso akí nos ke usa e data bars. Nos ta kis e data bars bèrdè. Akinan bo ta ripará kon e data ta komportá su mes. Esnan ku no tin salario ta keda bashí, nan no tin niun format. Anto despues bo ta ripará e otronan wak kon e barsnan esnan mas kòrtiku tambe e salarionan abou, anto esnan mas largu, akinan bo ta ripará e salario ta e barsnan ta mas largu. Nos por hasi tambe un otro formatting. Nos ta bai na conditional formatting, nos ta bai na color scale. Akinan. Bo ta ripará awor aki bo tin dos formatting. Nos ta bai kita e promé formatting ku nos ta tin. Ta bai na conditional formatting, manage rules, esun promé ku tabata data bar, nos ta klik riba dje i primi delete rules. Despues nos ta primi apply, ok. Awor aki nos a keda ku e formatting di color scale so. Nos ta ripará e salarionan ku ta sero tin un koló kòrá, ta despues ta sigui na hel, bèrdè, bèrdè skur, etcétera. Asina aki bo ta ripará bo ta haña un bista hopi mas mihó di kon e data ta komportá su mes. Akinan nos ta bai atrobe kita e regla, nos ta bai klik riba dje e graded color scale, nos ta delete rule, apply, ok. Nos ta bai usa un otro formato di conditional formatting. Laga nos ban wak e personanan ku a traha mas ku 60%. Nos ta selekshoná nos range, conditional formatting, highlight cell rules, aki nos ta mira nan por a traha greater than, less than, between, equal, etcétera. Nos ta bai na greater than i nos ta pone 60%. Ok, no, promé ku ok laga nos kambia e koló. Ta hasi el na fill with dark green. Ok, akinan nos ta ripará tur e hendenan ku a traha mas ku 60% nan ta green, 100 na 40 mes bo ta mira akinan na 40 e ta sero i pa 100 nan tur ta bèrdè, etcétera. Asina aki nos ta mira ku nos formato ta funshoná. Laga nos ban test algun logical functions. Nos ta bai kuminsá ku e if function. Tin ora un partisipante por aserká un fondo di penshun i puntr'é: "Si mi disidí ku mi ta bai ku penshun awor aki, kuantu lo mi haña den mi man? Anto e montante ei ta mas tantu ku tal tal bedrag?" Nos ta bai hasi uso di un logical function cual ta e if function pa wak cierto di e conte pa wak si nos por contesta e pregunta aki. Nos ta bai wak nos montantenan ya akinan nos ta ripara den e cel aki nos tin e OP caba. E OP ta e montante cu e hende ki a bou op per 1 januari 2016. Nos ta bai wak awor aki si e montante aki ta mas haltu ku 12.000 CG. Dus esaki ta e voorbeeld ku nos ta bai usa pa nos por sa pa nos por usa nos logical function. Den e sèl aki nos ta bai hinka nos formule. Dus nos ta klik aki den, anto nos ta bai den formulas. Den formulas nos ta klik insert function. Ora bo primi Insert Function un box ta habri. Aki bounan bo ta mira diferente funcionnan cu bo por usa. E ta cuminsa cu e if cual ta handig, nos ta double click riba e if. Anto un otro box ta habri caminda cu bo ta bay hinca bo logical functions. Si e contesta cu e hende ke sa, den e caso aki e hende ke sa si e ta bay haya mas cu 12.000 pa aña. Akinan nos ta bai bisa e ora ei e OP akinan mester ta mas ku e 12.000. Den logical test nos ta bisa oke nos ta klik e OP, nos ta klik e regel di OP, nos ta bisa ku e ta groter dan pasobra bo ke sa si e ta mas grandi ku 12.000. Despues nos ta bai klik na value if true. Si e si ta bèrdat nos ta bisa pa e skibi yes pa nos. Anto si no ta bèrdat nos ta bis'el e skibi no. Akinan nos ta mira ya kaba e ta bisando bo ku e kontesta ta false na na logical test. Pasobra si bo wak bon, 8600 bèrdat ta mas abou ku 12.000. Te abou na formula result nos ta mira e ta kontesta no tambe. Ke men di bo logical test ta no. E ta bisando bo 8600 ta mas abou ku 12.000 kual ta no. Nos ta primi ok. Akinan nos ta mira ku ya den tur regel el a yena e kontesta pa nos kaba. Do esaki ta e parti handig ora bo tin un tabèl krea outomatis dor di Excel. E mes ta yena e sobrá kontestanan pa bo ora bo hinka un formule. Pero awor aki ban tèst wak si nos formule ta bai bon. Nos ta klik, double klik riba akinan na no. Nos ta mira ku e ta bisa o e sèl aki e ta tuma tambe akinan. Awor aki laga nos ban wak na e regel bou di dje. Nos ta ripará ku e ta tuma e sèl aki sí, pero esaki no ta tum'é. Esei ke men di ku e ta kon sigui bai abou i no ta keda di lòk na e 12.000 akinan. Loke ku nos ke logra e mester keda lòk na e sèl akinan kual ta sèl E2. Pa nos logra esaki nos ta bai bolbe klik akinan den kuminsamentu di nos formula, nos ta bai na Formulas, klik Insert, anto nos ta pone, nos ta klik den e logical test, nos ta klik e parti E2, anto loke ku nos ta hasi nos ta lòk e. Pa nos lòk e nos ta primi F4. Na F4 nos ta lòk nos funshon, nos ta primi OK. Awor aki nos ta bolbe bai wak, nos ta wak aki bou na luga di yes el a bira no. Anto nos ta double click, nos ta mira, ok, el a kis E2, dus e cel E2 a keda para einan. Ban un tiki mas abou ban wak. Ban wak kaminda tin un yes. Akinan nos ta mira tambe el a tuma e formule bon, el a keda nan 12. Esei ke men di ku nos formule ta traha bon. Awor e ki laga nos wak si nos ta mira tur e hendenan ku ta un yes. Nos ta bai na e filter, nos ta klik akinan i nos ta kita tur esakinan i nos ta selekter solamente yes. Ok, akinan nos ta mira tur esnan ku ta mas ku 12.000, si bo wak bon bo ta kontrolá esaki tin 21.000 i algu, 28.000, 13.000, 12.000, 14.000, dus e ta e ta traha hopi bon. Awor bon wak na e nonan. Nos ta kita e yes, nos ta klik no. Bon wak si bèrdat tur e nonan ta ménos ku 12.000. Akinan nos ta mira, bèrdat tur ta ménos ku 12.000. Pues tambe nos formula ta traha hopi bon.